Hai, hello pet lovers. Sudah tahu belum kalau di Pet Pro bukan hanya bisa menangani kucing dan anjing saja, tapi di Pet Pro juga bisa menangani hewan eksotis seperti burung lovebird. Untuk itu, Pet Pro dapat melakukan pemeriksaan fisik yang meliputi penyakit traumatik non-bedah, penyakit metabolisme, serta penyakit bakterial dan virus pada burung. Untuk pet lovers yang mau konsultasi permasalahan anabulnya, bisa langsung hubungi kami di Instagram atau di WhatsApp kami 0811 855 657 atau bisa langsung ke Pet Pro ya. Kami selalu siap menjaga dan merawat kesehatan anabul pet lovers. Kami tunggu kehadirannya.